Dyma ganllaw ar ymateb i Holiadur Cymhwysedd EQ, y Gronfa Tyfu Busnesau Cymdeithasol. Erbyn hyn, dylech bod wedi mynegi diddordeb yn yr EQ. Os ydych eto i wneud hyn, gwyliwch ar canllaw fideo Gwylio i Dendro Cymru a chael adgrantiau WCVA. Ewch at yr EQ drwy'r adran The PQQI. Bydd hyn yn mynd â chi i'r sgrin fy ymateb. Dewiswch yr opsiwn i greu ymateb. Mae dwy ffordd o gwblhau'r ymateb i EQ. Gallwch lawrlwytho teimlen Excel i'w llenwi all-lein drwy glicio'r opsiwn Allforio mewnforio'r ymateb. Bydd y daenlen yn gadael i chi roi atebion i rai o'ch cwestiynau, ond ddim pob un. Er enghraifft, unrhyw gwestiwn lle mae angen lanlwytho dogfen. Ar ôl eich llenwi, gallwch ddefnyddio'r un opsiwn yn y ddewislen i lanlwytho'ch teimlen. Bydd y canllaw fideo hwn yn canolbwyntio a ddarparu wybodaeth ar-lein. Dewiswch ymateb cymhwyso yn yr adran crynodeb o'r ymateb. Cyn dechrau, dylech sylwi ar y botymau cadw a gadael ymateb a cadw newidiadau. Bydd y rhain yn sgrolio gyda chi wrth i chi weithio'ch ffordd i lawr yr EQ. Mae'n syniad da i chi gadw'ch gwaith yn rheolaidd i sicrhau nad ydych yn colli dim byd pe bai, er enghraifft, eich rhyngrwyd yn colli cysylltiad. Mae gan yr EQ nifer o nodiadau, cwestiynau ac atodau wedi'u rannu yn adrannau. Mae nifer o gwestiynau nonfodol, sef y reini a seren goch wrth ei ymyl. Mae'r EQ yn cael ei gwblhau drwy gyfres o gamau a fydd yn gofyn i chi naillai ysgrifennu ateb hyd at 2,000 o nodau. Dewis opsiynau o reswr cwmplen neu lanlwytho dogfen. Pan fo angen i chi lanlwytho dogfen, cofiwch wirio'r gofynion yn yr arweiniad i'r cwestiwn. Mae lanlwytho dogfen yn proses syml, sef dewis y botwm i atodi ffeil. Yn y ffenestr wneud, clicio ar y botwm i ddewis y ffeil i lanlwytho. Dod o hyd i'r ffeil berthnasol ar eich cyfrifiadur. Clicio agor ac yna cadarnhau. Mae'r system yn darparu teclyn dilysu fel y gallwch sicrhau'ch bod yn cwblhau popeth y mae angen i chi gwblhau. Er enghraifft, sicrhau'ch bod wedi ateb pob cwestiwn gorfodol. Mae clicio'r botwm yn rhoi restr i chi o gwallau dilysu. Mae adran 1.1 o'r EQ yn rhoi cefndir y gronfa yn ogystal â gwybodaeth am y broses ymgeisio. Byddwch yn sylwi yn 1.1.3 fod yna glip papur ar ochr chwith y sgrin sy'n dynodi bod yna atodiad i'w lawrlwytho. Yn yr achos hwn, y cyfrifiannell cymorth ariannol yw'r atodiad a fydd yn ei galluogi i chwarae o gwmpas gyda'r ffigurau. Hefyd, yn y cyfrifiannell ceir elfennau eraill megis croeso i ddi a swm a fydd yn cael ei ystyried yn gymorth ad dyladwy. Er mwyn pasio'r EQ, bydd angen chi gael sgwrs a thîm buddsoddiadau Cymdeithasol Cymru cyn cyflwyno'ch cynnig. Mae'r EQ yn gofyn i chi gadarnhau'ch bod wedi siarad â ni a bydd methiant i wneud hynny yn golygu methiant am y cam hwn. Yn adran 1.2, mae angen i chi roi manylion cysyllt sylfaenol ar gyfer llofnodydd y cais hwn. Os yw'r cyswllt bob dydd ar gyfer y mudiad yn wahanol i'r llofnodydd, yna bydd angen i chi gwblhau adran 1.3
a rhoi melinium cyswllt pellach. Mae adran 1.4 yn gofyn am wybodaeth ynglyn â chymudiad. Er bod rhai o'r cwestiynau yn opsiynol, dylech darparu'r wybodaeth pan fod gennych y wybodaeth yna. Er enghraifft, eich brif cyffrestru Lisa. Yn 1.4.5, os ydych yn dynodi bod eich mudiad yn gyfyngedig drwy gyfrindaliadau lle mae bob cyfrindaliad yn cael ei ddal gan un o'r uchod, yna bydd angen i chi gyflawni'r adran 1.5. Yn adran 1.6, bydd angen i chi ddarparu data dienw ynglyn â uwch dîm reoli er dibenion monitro. Bydd hefyd angen i chi dynodi a yw unrhyw aelodau o'ch uwch dîm reoli yn perthyn i'w gilydd neu mewn perthnas a'i gilydd. Os ydynt, bydd angen i chi roi manylion yn 1.7. Bydd wedyn angen i chi roi manylion ynglyn â'ch uwch dîm reoli gan gynnwys eu cefndir, eu profiad a'u sgiliau. Gallwch ychwanegu hyd at 5 aelod o'ch tîm reoli. Os oes gennych fwy na 5, dewiswch y 5 mwyaf perthnasol. Yn 1.13, mae angen i chi lawrlwytho'r templed, cael pob uwch reolwr a enwyr i lofnodi'r ddogfen, sganio'r ddogfen ac yna ei lanlwytho fel PDF. Mae adrannau 1.14 i 1.31 yn gofyn am yr un wybodaeth a gyfwnwyd ar gyfer uwch reolwyr, ond ar gyfer ymddiriedolwyr y tro hwn. Mae modd i chi gynnwys manylion hyd at 15 ymddiriedolwyr. Mae adran 1.32 yn gofyn am wybodaeth ynglyn â'ch cyfrif banc. Bydd hefyd angen i chi lanlwytho'ch cyflenni banc am y 3 mis diwethaf. Yn adran 1.33, mae angen lanlwytho nifer o ddogfennau. Efallai bod eisoes wedi darparu rai o'r dogfennau wrth gyfrestru'ch profil ar y system. Os yw'r dogfennau hynny'n dal yn ddilys ac yn ateb y gofynion a nodyd yn yr arweiniad, yna bydd rhain yn cael eu tynnu drosodd o'ch profil. Os yw'r dogfennau wedi eu diwygio ers i chi lanlwytho gyntaf, yna bydd angen i chi lanlwytho'r dogfennau diweddaraf. Mae adrannau 1.34 i 1.36 yn gofyn am wybodaeth ynglyn â'ch polisi iaith Gymraeg neu egrychad os nad oes gennych chi. Mae adrannau 1.37 i 1.42 yn gofyn i chi ddarparu gwybodaeth a lanlwytho ddogfennau ynglyn â chyfrifon blynyddol, cyfrifon drafft a chyfrifon reoli. Mae adran 1.43 yn gofyn am wybodaeth sylfaenol ynglyn â'ch cynnig yn ogystal â disgrifiad byr, y swm gofynol a'r cyllid cyfatebol sydd ar gael. Gofynir i chi hefyd gadarnhau'ch bod yn deall y bydd angen cynllun busnes os ydych yn cael gwahoddiad i gyflwyno cais am gymorth ariannol. Mae adran 1.44 yn gofyn i chi darllen cyfres o ddatganiadau a chadarnhau'ch bod yn cytuno iddynt. Unwaith rydych wedi cwblhau'r ymateb, dewiswch cadw a gadael ymateb. Pan rydych yn barod, bydd angen i chi ddewis y botwm cyflwyno ymateb. Yna, bydd tîm Buddsoddiad Cymdeithasol Cymru yn gwerthuso'r ymateb.